ke ya le dumedisa lebitso la morena wa rona leng Jesu Kriste wa Nazareth. Lebitso la ka ke nna Sister Kinewe mo kanaleng e ya Narrowgate Sesotho Channel. Ke a le amohela kaofela mo kanaleng ena. Kanale e bana beso ke kanale eo re ithutang tse kgolo mo ho tsona tseo modimo a batlang hore re ithute ka tsona ene re bule mahlo bana beso. Narrowgate ke yona eo modimo eo a re thusang hore re tlogele dintho tsa lefatshe le re arogane le dintho tsa lefatshe. Ke yona e modimo a re rutang hore re tsebe hore re tshwanetse ho tlogela eng ene re se ke ra tlogela eng ka lebaka la hore ka nnete ne re sa tsebe bana beso ne re nahana hore dintho tsa lefatshe lena ke dintho tse nyane ebile ne ntho ngwe le ngwe e bone kare ai ha e re letho kanti dintho tsa teng di ka re thibela ho kena ka kgoro ya lehodimo bana beso. So ha re ruteheng ha modimo a re ruta mo Narrowgate a re ruteheng bana beso a re se ke be ra nyatsang lentswe la modimo a re se ke be ra nyatsang dithuto tsa modimo bana beso a re dinkeng ene re di sebediseng ka tsela e tshwanetseng bana beso ene ho khahla modimo e se ho khahla batho mare ho khahla modimo bana beso. Hona jwale he re tlo ya lentswe la modimo mo ho Matthew 24 verse 13 le 14 mara ke tla thoma ka 13 e re empa ya tiisetsang ho fihlela qetellong ke yena ya tla bolokehang. So ha re tiisetsa mo lentswe la modimo le re empa ya tiisetsang ho fihlela qetellong ya tiisetsang ho fihlela qetellong ke yena ya tla bolokeha. So bana beso a re tiisetseng mo tseleng ena a re tiisetseng jwalo ka modimo a re ruta jwalo ka modimo a re laya letsatsi le letsatsi a re bontsha ditsela a re bontsha dintho tseo re tshwanetseng hore re di etse le tseo re sa tshwanelang ho di etsa bana beso a re ruteheng ka lebaka la hore ka nnete re kgone ho re tshwarelle re tiisetse ho fihlela qetellong leo le boima ho le jwang a re tiisetseng bana beso ho fihlela qetellong ka lebaka la hore modimo o batla hore bona re na le tiisetso o batla hore bona re kgona ho fihlella bofelong bana beso. So a re fihlelleng bofelong re na le Jesu Kriste re itshwareleditse ka yena ene re utlwa dithuto tsa hae ene re etsa ka tsela eo yena a batlang hore re etse ka teng bana beso. A re ithuteng ho tloha mo ho Narrowgate bathong a re ithuteng bana beso re utlweng modimo re ruteheng re tsebeng re tjhabeng modimo bana beso. Letsatsing la kasheko he ke kopa ho bala verse 14 e re emphankgedi ena ya mmuso e tla bolelwa lefatsheng lohle e tle e be bopaki ho ditjhaba tsohle mme e tla ba hona bofelo bo hlahang. So emphankgedi re tlo e rera mo YouTube re tlo e rera bana beso hore bana ba modimo ba tle ba thusahale bana ba modimo ba tle ba utlwe lentswe la modimo ka nnete re hloka lentswe la modimo le re ka re mo e re mo ho Hosea e re he le ke fosi e re ho tlo tlala a se tlala ya bohobe ore a se tlala ya eng ke tlala ya lentswe la modimo batho ba tlo nyolosa ba theosa ba batla lentswe la modimo. So bana beso ke yona nako ya hore re itshwareletse ka lentswe la modimo ya hore re utlweng modimo ha bua le rona ke yona nako ya hore re iphepeng ka lentswe la modimo. Ya bana beso letsatsing la kasheko re tlo buisana ka ntate le mme bao ba ileng ba kopana ya ra ba kopana ba dula dilemo and then ya re ba ntse ba dutse jwalo ba qetella bona ba dumellana hore ba ye dikantorong ba yo signa bana beso ya and then now ba iphumana ba signile bana beso and then ba iphumana ba signile ka lebaka la hore ba yentse tumellano a se taba ya hore mang o hapeleditse mang bona ka bo bona ba ile ba dumellana hore ntate le mme re o signa ba tsamaya he ba o signa ba batla dipaki tse pedi ba fihla ba signa ya mme a sebedisa sefane sa ntate.
so bana beso hona jwale ka lebaka la hore re mo ho holiness, re mo ho narrow gate, re mo ho narrow way. Bana beso a re tsamayeng ro lokisa ntate, wena mme he le hore ka nnete o entse jwalo, mme tsamaya o kgone ho lokoloha mo sefaneng sa ntate enwa, ka bane ntate o ha o nyala. And then wa tseba le wena hore ha ntate a sa o nyala ha hona hore o ka dula le yena a sa o nyala, and then ha hona hore o ka sebedisa sefane sa ntate a sa o nyala. So ke nnete eo re a e tseba kaofela. So ntate wena mme tsamaya o ye ho ntate he le hore le sa dula kaofela, or maybe le sa dula kaofela, jwetsa ntate, mo jwetse nnete hore ntate ka lebaka la hore ke mona o hloleile ho nyala, o hloleile ho ntsha mahadi ha lapeng leso, ke kopa ho lokoloha mo sefaneng se sa hao, ke lokolohe ka lebaka la hore ke sebedisa sefane sa hao, and then ka mo ha ka lokoloha ka lebaka la hore now ke mo tseleng e modimo a batlang hore ke tsamaye ka yona, and then nka se tsamaye ka yona tsela e le hore ke sebedisa sefane sa hao. Dula le ntate fatshe o mmontshe ditaba, o mo jwetse nnete mme hore ke kopa ho lokoloha ntate mo sefaneng sa hao, ka bane nna le wena ha hona letho le re kopantseng, ha hona letho ka lebaka la hore ha wa ntsha letho lelapeng leso. So ntate o tlo dumela ngwaneso, and then le ye ko dikantorong, hona le dikantoro tsa puso bana beso tsa mahala, and then ba tlo le thusa hore le etse divorce free mo yona, and mme o lokolohe mo sefaneng sa ntate, ka lebaka la hore ha hona hore o ka sebedisa sefane sa ntate a sa o nyala. Mme lokoloha mo sefaneng sa hae, and o lokolohe le mo ho yena hape, and then o se ke wa iphumana e le hore o dula le ntate a sa o nyala, and then o sebedisa sefane sa hae a sa o nyala. So bomme a re lokiseng, a re cleaneng maphelo a rona, a re yeng re tsamayeng ro lokisa bana beso. Le wena ntate he le hore wena mme ntate o hlokahetse o ya dikantorong tsa home affairs, o fitla wa ba jwetsa hore o tlo change sefane, o change sefane hore se bitse ka wena ka sa heno, o bitsa sefane sa heno, jwale o batla o sebedisa sona, ba tlo tjhentjhetsa ngwaneso, o tjhentjhe pasa, o tjhentjhe dintho kaofela mo hohle mo o tsamaye o tjhentjha e ba sefane sa hao. Mme o lokolohe mo dinthong tsa ntate ka lebaka la hore ntate ha o nyala, and le wena ntate fela jwale wa lokisa, wena ntate o arohana le mme o montsha mo sefaneng sa hao, ka lebaka la hore wa santsa le mo sefaneng sa hao ho tjho hore o tlamehile le le hore o hlokahetse, o tshwanetse wena ntate o mo lokolle, o ye home affairs o fihle o mo lokolla, o mo shiye ka sefane sa hae, wena o sale ka sefane sa hao ntate, hore o kgone ho lokoloha, o kgone ho tsamaya mo tseleng e ya narrow way, and then o lokolohile ntate, ka lebaka la hore ka nnete dintho tse di bontsha e le dintho tse nyane, empa di ka re thibela ho kena ka kgoro ya lehodimo. So bana beso a re lokiseng dintho kaofela tse modimo a re kgalemellang tsona, a re yeng ro di lokisa. Ke a leboha bana beso, ke tsona tseo ne ke le tshwaretseng tsona letsatsing la kasheko. Modimo a be le lona, a le hlononofatsa, re apereng kobo ya lerato. Ke a le rata kaofela, amen.